Basigala tu thuni ka busabuti rok baibo ma tonglak nung ke wansuk pai khana ang thusina ini nung saimen tongona aba hinde wansuk tongkha ang thusina ni wansuk tong ang basigala ni wansuk tongo kisa santi ke thunya musung uta ke barabar sara nangai tonghang ke ano call khlai diang nogo direct tunir phane kaham kaham sai home delivery kotor chikon ekei dam sak sori ani ban baro rang puisa rok kurui doctor rok thana ni bo na jang ni bo ani no kidney rok duita no damage ja tai liver bo damage ja ani doctor sao ma najekli tabo tabu khato bitrok ma sangi dong tha to khata ma najek yang doctor ma thang yang rang puisa kurui ni bai koi mas engkha bitirok masalia bithi pai mani ko mas kaisan kai tongkha bithi masalia dialysis engke koi bar ma khajak saptawa sapta 2 bar thangmani ta ko waisaro thangma tongsu rang sotungui nai rang pusa kringui ki nung dialysis ma khaji ase bal tongkhna blesa sapta kaisarok pore rok ma thangkhata obo ke tam somsai thangma gesa obo o iron dapro ko tatari khuluk jagi nai iron bathagi thangma geta kaham ka hapiata aprun theka hang manta robon bai nai bum kise sarga diba an bum ke Biswalaxmi debro mata nin parakhe an paro toro bahamani nipurna kolni jago nin charai khor busuk to an charai chala mang ni tongo tau buri mak tham tong ta kaje joton da kai bekena kaina tongkho kaina ni tongkho te masa tai khato kai bejang no ning tam sanam sagari do abuno angla sugjalia brang pusa rokri ba nong no kongo soli jaya ba ta khoro korong thani wo khabai khubai koina no musung jaguta isa no maya daya khlai nai kisa health khlai jaba di hanai sana musung mani ta kisa samung nung morok lite tong mai mui rok somosor rok samunung ba ani busai ba haino deharok sa thaya bo ba haino bisi samurok khaiman thaya bo porisom ni bai samurung ang wasuk oko jageta saimi ata obabung tongma kita na obam nung to khata nong no chubana gangke boro chubana nong ni google pay rok to tong ani google pay to Bwsa ni tongo google pay sairila 8413096774 o google pay bum tam phane bumung ke an login bumung priti de berma nung bin Bwsa kora da okra selani bisa okra ta chalan kho kora narong khor busuk sa जों 2 bai ke 3 bun bai ni na bong kangke tam bom hayeng tanggei bobo o kidney thangman kara ang ni tam saisina tam giba haingka ang mo saimi ata puila ta mong bahai ke saimang kha pula ke to bohok sawo yok sawo ke doctor naija khangke saimang ata ko ni gitimi rok demis thanga ni sawta doctor bo jaga wa ang pula naija gi ma ke kobangma naija kha ke pore ko aing bisrong jo hospital thangoi naija gi khata ngara ni doctor sawo kitini demis jengja khani sawta ke liver bo problem tongo ni sawta okay ga prun thekano naija gi nai ko jibi bor tingi khata jibi bor tingi khangke ko dialysis khai di ni sawong ka ba dialysis khaya sa bu ba sia phong ka doctor dialysis khalai kata dialysis khai chin chang ka tam mung tong aprung gani sori bebang dokhlai jak mokhang rok dokhlai jak deherok ko bothrai rok ungjak yakung rok bebang no phuli jakta robon jangmang mokhang rok robon baijak bokhro rok sawo ke yakung yak omte yakung rok sabayo yesi yakung bebang koro bayo
bormaya rong tango yama hayungi tangta o puila wong kang ke norok tongma sama bomahai mane bithi rok haino naje winda sa angko ayurvedic angko rok apti rok bomahai naje ge wile sayang doktor naje gin sa sawo doktor naje nging sawo aporo ke saimi ata ma hairong go ni saimi ata bohok sawo yok sawo ni simi doktor ok thangkang kang ke doktor ok amun ni simi anu bithi ro horota gas rong ni ro horo ko to phana ma hairok ni saimi ata ko bithi rok ko abar dustro ke de sajak na tam bomahai saja gya obar ke to saja gya je doktor ok ro mani apono saitong ta o je nono kitini thang ni saman poribo obon pore bithi rok mani nung pura de saba kya purak puspai no sawo saman pore tise paisa pika taisa paisi ya pai khang kang doktor thango taisa paisi ya kono result nongkhoriya samani apro do kunung ya ko hamiata hano ongin tonguta tam bagi thang ni singde nai doktor ok saya ka saimiata ta phon saime ko na saimiata singde nai sha tangi thang kitni thangman karon tamo no ang to asuk sungna ji ya doktor nan login boro to sungna saimanata obong kitni thangman karon ke tamo kun sa sa aba ketu ang doktor bu nai ma tu nai a nai pro ko borok sawo omu sama numan thekano oma hengu ni sata tam samani aba ke borok saya kuspano mane sama numani ab thekano aba hai kitin rok demi singu mane poder pot badan tu tab mukhe jeng rok bebang se bithi ni ku bala yaun bagino a sama numun thekano oma hai romo ni sata bro gabo tamka hamnai sungmani omo ni kunu bithi to nokhaka haipano busuk jordi chai hamnai aba saimi ani so dalis khika bomma hai khaipele mo sama tongnai jat ni so oro juri naita na juri oro sustong thaka to thangnai hami thang baksa to ni sata ang to thuina pano ani saksori no ani obohog rok yok samano kaham kurungke thuina pano ang thuina nang musunguta abuno ano kisa takhorok bukhorok maya daya khlainai kisa suba bai jati tabo kha dialysis ma khaje bithi ma se ekdom dehero kost nang tong hata na yok sai tong bai khata tabu ke dehero kuno bukhani kogrok tam sajang ni tong bai nini Bwsa bwtei tako bukhuk nini gobang ma nai tongnai rok tam sana mujung tam sana nin bukhau tak tam kok tong ang tai sane malia ang tai tam sajenani ang hai kosto khlainai takhorok bukhorok ang hai kosto khlainai o beram rong ta manjak baidi hamia ko kisa ko room kha sakano doktor bai kereng baidi doktor bai kereng ya ka tabung rog onek dangerous onek no hamia ke tike se norong logino sungmane chama nungman tike se norok manjak ongkang ke norok je mui chaman mai chaman obono nin Bwsa rok chao haida nin Bwsai bo abun chao kangke abu ke nungke bake manja bor ki tangi manja gena nungke samung tike ta manja hni khaka boma hai samung nung theka no manja khana rok ni khakwa angbo agi roko nungke alada chao na bor ke alada chao haida alada ya thancha no sawo haipano bazani mukiteng rok mai rok mangse ma sawo hongka ba ahai rok panung man honi wan sota an sak ke nung chime bahayang nin Bwsa bwtei rok yang Bwsai rok ka bahking ya abule ang Bwsai maliata ison thani o isos islam nai bose muthang nai ba bose khlai nai ba ke khan tatai busong sung poriskar khanai man khana bo saiman ka nugu bo tongma ba nijin sak no niji saiman haipa no buskang ta manga busung saimia binik bokha kama se ang thwisinai hene bokha kai tongkha haipa no kosto ke thwina musung ya ang bithi chawai dialysis khaijak phono osung salna yakha langsin hne kisa suba jadi hne norok no sanai tongo
on bagai sing bini bwsani thani bini bwsani Google Pay rijak aro sing kisa suba lainai 10 taka phano thung 1 taka phano rung thung abo sing ruwi nai bono rman porina o video ni yakar lain mo parangkha bahamani para ni sakang keno borong ni Biswalaxmi ken orga phaimanai abo Gabordi area klayo cha mamini ko khanai bokhamuk triklai soka tamni himake sini uko bini je o kitini kanai demi sini khanawoi singobo naina ni phaika sini parani no an mamin klayo kai sini sar no saka sini sotra golga tin sar maram no sar kisa suba di ke bo suba hoka iko tabo singobo phunugeri nai rang bo 5000 suba hoka ke bo phaimaliya bini tini ko bobagara ni baden bagai bor nukjak phaimaliya bo kokri nor soba tin sawang ko sing phair paketa ya saksi di bai iko sing ya phalaya nong bum ke sargid sa angko torni no sini parani no an mami no ang bin bagena kalaya an bung khato banu kam khlai tong sa ang to kun khaya sadrom te tamni sasina iko bobagar ni warista para kheron na para khay bahamani 3 number wat ikota i jale basani nong dolotai phane rok borok bukisa bung sair basi sa belai hambai somtos da barma जों tibrama tateinai obahai khlainai bono soba sorla khasang Gabordi bazar kisa khlaika mane sini emla kisa soba sorka o Gabordi bazar bon bin bai khangkha khanlainai जों aprobsa manglai kamo 4600 mangkha bono abo soba sorka kasini emla tabo manop sar rakha o Gabordi khangman ka already puila sikangri paikena rajak belai hambai narong kisa bung sair sidi anu Sonjit deborma para oron na bebong para oron mong na mami to emne khato bo thekya ni wan songo tom khai sorsu bai tong ha kathang phirok birano asa khayo sing phare sing soba abo kok na kintu boke do thuisinai nino Bwsa bwtui apti rok no sai tong kok tai basigla khane isor musungke thangaipan manpiro haida thangaipan manpiro kaham kan ke isor judin subai tong ka biti berai chamani bisingtui angka asa khayo hamai phaipiran nai biti berai chamani bisingtui abo do borok biti masalia hospital ma thang bkhate thile tongmon ta biti masalia rang pusa kerei wati mamang sin borong ni khato samung kisa labarok raimi angka sini phanya lama kerei abono sini khasuk salu gorong no koyo mane jema mani phano kombe sing soba layan phaidi bo isor soba thung bono naiklai tong thung biti birai jawoi hamai phiro phainan ba ngobono lugorong no koyo belakena hambai engke khasa tati busong norok khana sini okra rok tamsa engke je bekti ngai tamsa ka norok bini bagi busuk sobai man soba jadi ketini bagi song chene jojono hambai